Gaya mo. Ne, may pa-challenge ako sa'yo. Para makabawi ka man din sa akin. Challenge yan. Ano naman challenge mo? Madali lang, syempre. Nanonood pa ako eh. Ito, di ba? Kailangan mahuli mo to. Itong kahoy na to. Pag once nahuli mo to, may 1,000 ka. Paano? O, sige. Try natin. Yung sa kamay. Ano gagawin ko? Pag ganon, yung sa kamay, ganon. Hindi, Ganon. sige, game. Tapos ganyan? O, ganon. Okay. Oh. Ganon. Oh. O, ganon. Yan. Yan. Wow, galing ah. Bilisan mo, para ano. Oh, nakukuha ko. Kailangan, syempre, pag nagpapa-challenge, kailangan nakatakip yung mata. O, ano. Matakpan pa yung mata. O, syempre, challenge yan eh. Galingan. Galingan mo para makabawi ka sa akin. O. 1,000 ah. Kaya mo ito. Lagay mo lang dyan. Sugurista ka talaga ah. Galingan mo para ano, Pre, 1,000 yan eh. para makabawi ka sa akin. Ano? Fight. Oh, sige. Game. O, game. Try mo na. Sige. Habang nakatakip yung mata mo. Oh, ano? Oh. Wow, ang galing talaga pag may 1,000 ah. Basic lang Ganyan eh. dapat. Eh, kaya yan. Para ano, ready ka na? Oh, ready na. Oh. Ay, Sige, takip mo na yung mata mo. Ayusin mo. Baka mamaya nakikita mo eh. Hindi, wala yan. Oh, ano? Eng. 1, 2, 3, game! Galing ah. Parang action star ah. Yan. Sana? Ayusin mo. Sige. Sige, bilisan mo kasi para makahuli mo. Ay, nako. Oh, sige. Oh, sige. Oh, tingnan mo. Andito lang, oh. Tanggalin mo muna yung ano mo, takip mo. Oh, nandyan lang. Naloko mo ata ako eh. Hindi kita niloko, nandyan lang. Dapat ganun mo kasi. Bilisan mo. Ganyan ko nga eh. Para ano. Kasi ginaganon ko lang, oh. Ginaganon ko lang, oh. No. Oh, dyan ah. Oh, gaya, oh. Itaan mo. Siyempre, igalaw-galaw ko din, oh. Oh. Oh, dyan ah. Oh, sige, game. Yan, sige. Bilisan mo. Para ka talagang si ano, ang galing mo palang mag ano eh. Oh. Sige. Action star ka talaga. Sige, game. Bilis. Parang karatista ka talaga, oh. Saan ba? Pinagloloko mo ako eh. Di ay, pinagluloko. Bigyan na. Yan, galingan mo kasi. Ayaw mo ata bigay 1,000 ah. Ay nako, galingan mo sa 1,000. Oh, sige. Para kang karatista talaga. Oh, sige, go. Sige. Sige, sayang 1,000. Pang isang kahon na rin to. Oh, sige, go. Sige. Napagod mo ako. Ayaw mo ata bigay eh. Pwede na ako ha. Gaya mo. Ay!